Salut tout le monde, c'est Charlie, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi, oui, grave. On se retrouve pour une battle de Pokémon. Cette fois-ci, coffret, low class et Ronflex. Voilà, ça va être un beau combat, je pense. On va commencer avec le Ronflex. Pourquoi Ronflex? Parce que, je sais pas. Allez, c'est parti. Donc, on perd pas de temps. Je me fais délirer tout seul, c'est grave quand même. C'est grave. Ouais, c'est grave. Allez, on se fait plaisir. Alors, le Ronflex, je sais déjà que ce n'est pas une carte promotionnelle, c'est une carte de série. C'est vraiment dommage. Voilà, la 141 sur 202. C'est vraiment triste. J'ai horreur de ça. Voilà, en tout cas, un très beau Ronflex, il n'y a pas de problème. Mais bon, moi, je veux des cartes uniques au coffret. La Jumbo Bobo, magnifique évidemment. Hop, je la garde pour moi. Et les boosters, Ok. Alors, qu'est-ce qu'on a? On a de l'éclipse cosmique, 2 évolutions célestes et un voltage éclatant. On a vraiment de beaux boosters. On va garder éclipse pour la fin. Voltage, voilà, on va faire comme ça. Allez, c'est parti. Alors là, on est sur le coffret Ronflex. Je rappelle, c'est une battle Pokémon. Lequel va gagner? Réponse dans quelques instants. Énergie ténèbres, Krabarak, gobelet d'échange, badge élémentaire, Teddiursa, Barpo, Hexagel, Granivol, Tignon, Géolite en commune reverse et derrière Trioxydre holographique. On commence avec une petite holo du côté de Ronflex. On y va tranquille, tout doucement, il n'y a pas le feu. Voilà, petite holo. Elle est très belle. Ok. Et une peu commune. Ok, on commence correct. On commence tout doucement. Deuxième évolution céleste. Allez, c'est parti. Énergie plante, géolite, aromathérapeute, badge lune et soleil, chlorobule, grelasson, soporifique, baguiguane, drabi, tilton en commune reverse. Ok. Et Altaria en simple rare. J'ai eu l'évolution. Ok. Par contre, c'est vraiment pas ouf. Hein. Évidemment, là, c'est un booster mauvais. On part sur le voltage éclatant. Allez! Ok. C'est parti. Énergie eau. Watapic. Oh. Grayena. Qu'est-ce qu'il est beau! Elle est trop belle cette carte. Oh. Je sais pas ce que vous en pensez, mais elle est incroyable. Elle est magnifique. Énergie plante arôme. Grénipio. Mascaillement. Statitique. Grain dur. Polychombre. Wailord en rare reverse avec un petit Welmer derrière. Celle-là, je vais encore la dédicacer à Michael. Hein. Michael, si tu regardes la vidéo, elle est pour toi. Il est fan de Wailord et Ronflex. D'ailleurs, je suis en train d'ouvrir le coffret Ronflex. Il est aux anges, là. Il a eu les deux. Incroyable. Donc, Wailord en rare reverse. Et derrière, on a... Oh, petite V. Flambuzard V. Ok, première ultra qui tombe. C'est cool. Petit Flambuzard. Ok. C'est plutôt sympa. Et une rare reverse. Donc, c'est un très bon booster. Hein. Un rare reverse et une V. Voilà, un beau Wailord. Et on termine avec un booster Éclipse Cosmique. C'est parti. Allez. Énergie Foudre, Aquaquack, Pandarbar, Scarino, sont stylés les cartes, hein, vraiment. Gringolem, Araqua, Galvaran, en mode Super Saiyan, Carvana, elles sont vraiment belles les cartes. Hein.
Grucui fait dodo. Cynthia et Persilla Escouade en peu commune reverse. Elle est très belle cette carte aussi. Ok, et derrière, on termine ce coffret avec... Oh, Persian d'Alola GX. Waouh! Elle est sympa aussi, même si j'aime pas le Persian d'Alola. Je trouve qu'il a une tête chelou. Mais la carte est plutôt cool, il faut avouer. Ok. Bah pourquoi pas, c'est plutôt sympa. Ok. On va passer au coffret low class. Hop là. Oh, pardon, je tousse un peu. Je sors d'un rhume. Et excusez-moi d'ailleurs. Ah! Je sors d'un rhume et ben voilà. J'ai encore un peu de reste. Hop là. Donc celui-là aussi, hein, je suppose, il vient d'une série. Ouais. Dommage. Coffret low class, si vous n'avez pas bien vu, voilà. Le low class V. Hop là. Ok, donc celle-là, c'est la Jumbo Bo de low class, je ne l'avais pas, donc c'est plutôt sympa. Alors, qu'est-ce qu'on a par contre cette fois comme série? Évolution Céleste, Alliance Infaillible et Ténèbres Embrasées, c'est plutôt cool. Bah, on va faire comme ça, hein. C'est parti. Alors, est-ce qu'on va faire mieux que Ronflex? Franchement, c'est largement faisable. C'est largement faisable. Une GX et une petite V, on peut faire mieux. On peut faire carrément mieux. Mais sinon, 2 ultras sur 4 boosters, j'ai eu un beau coffret de Ronflex. Hein. Énergie Combat, Oursaring, Caverne de Cristal, Jouet Attrapeur, Loupio, Solochi, Pitrouille, Carvana, Tournicoton, Solochi en commune reverse. Oh, Monaflémite holographique, elle est belle. Il est vénère. Hein. Très belle carte. Ouais. Une bien jolie carte. Ok. Booster Rayquaza. C'est parti. Hop là. Énergie Feu, Gant Excavateur, Montagne Orageuse, Dracos, Grénipio, Parcours Suicidaire, Flabébé, Carvana, Krabicoque, Badge Feuille-Neige en peu commune reverse, et derrière, Victini holographique. Ok, bah écoutez, 2 holos sur 2 boosters Évolution Céleste. J'ai envie de dire pourquoi pas. Pourquoi pas, pourquoi pas. Hop. On a fini les évolutions célestes, on passe sur Ténèbres Embrasées. C'est parti. Donc je rappelle, Ténèbres Embrasées, il y a du Dracofeu dedans. Donc pourquoi pas. Je veux bien. Voilà, je vous le dis, je veux bien un petit Dracofeu. Énergie Eau, Ornithologue, Candine, Fouinard, Passe Rouge, Monsieur Mime de Galard, Poussifeu, Galékid, Mini-Ange, Quanton en commune reverse. Et derrière, on a Braségali holographique. Waouh, mais on fait que des holos. C'est fou ça. Braségali holographique. Elle est super jolie. Hein. Avec un coup de pied en pleine lucarne. Elle est folle. Ok. Et on arrive déjà au dernier booster du Soleil et Lune. Alliance Infaillible. C'est parti. Hop là. Let's go. Énergie Feu, Matou Feu, Tétarte, Ortide, oh, avec sa bave, Piafabec, Excellang, Flamiaou, Krabi, Sac de nœuds, ok. Barrière de métal renforcée en peu commune reverse, ok. Et derrière, on termine avec Chaffreux en rare dans le bac à vaisselle.
bah on termine sur de la merde. Voilà, tout simplement. Là, vous pouvez pas faire mieux. On termine sur de la merde. Bah écoutez, il n'y a pas besoin de faire quoi que ce soit. Hein. L'Oclas a perdu complètement. Alors on va quand même montrer ce qu'on a eu. 2 ultras de la part de Ronflex contre aucune ultra de la part de l'Oclas. Voilà, tout simplement. Voilà, donc Ronflex, grand vainqueur de cette battle Pokémon. Mickaël, elle est pour toi, hein. Ton Pokémon préféré a gagné la battle, donc j'espère que tu vas commenter la vidéo. Voilà. Petit pouce bleu et abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. Partagez la vidéo, ça me ferait super plaisir. Et moi j'espère vous voir dans une prochaine vidéo. En attendant, prenez soin de vous et bye tout le monde.